pohon roboh di sekitar di daerah Jalan Sukoraharjo, Legok, Kepanjen. Tolong, ini ada yang menimpa rumah masyarakat, ada sekitar 6 pohon yang roboh. Satu, dua kena rumah juga, semuanya ini kayaknya kena rumah, dan ada mobil yang terjebak di bawah pohon. Tolong dikirim bantuan bagi dinas-dinas terkait untuk segera membereskan tumbangnya pohon ini. Terima kasih.